Banku Sentrál Timor-Leste impoin polítika ba banku komersiál sira tenke introdús servisu finanseiru dijitál. Tanba BCTL rasik lansa ona mobile banking atu kliente sira bele asesu báziku husi banku komérsiu sira. Governadór BCTL Helder Lopes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Maiu tinan ne'e. Oke, banku komersiál sira, husi Banku Sentrál ninian, ami sempre fó orientasaun ba sira katak ita-nia kliente maka ita-nia liurai. Katak serve ita-nia kliente ho didi'ak, para kliente, por ezemplu, nia iha banku A, ó serve didi'ak para nia hela, se lae nia orsida halai fali ba banku B. Tanba ne'e maka tenke serve ita-nia kliente ho didi'ak. Ne'e ami fó guidance, ami fó hanoin ba sira. Agora, orientasaun, i depois polítika ne'ebé ke ami impoin ba sira, para sira la'o tuir maka sira tenke introdús servisu finanseiru dijitál. Ami lansa kampaña ida bolu naran Banku iha Ha'u-nia Bolsu. Ita-boot sira, ó la hatene, ita-boot sira uza mobile banking ka lae? Hanesan ita-boot sira kuandu kliente banku sira-ne'e, ha'u labele temi sira-nia naran, mas banku sira-ne'e, duké ita-boot sira bá sira-ninia fatin hodi transfere osan, hodi dada osan, ita-boot sira bele download sira-ninia mobile banking, bele halo daudaun transferénsia, bele asesu ona ba servisu báziku husi banku sira-nian. Ida-ne'e tanba Banku Sentrál lansa programa ida dehan Banku iha Ha'u-nia Bolsu, i ida-ne'e faz parte husi dijitalizasaun servisu finanseiru ne'ebé ke ami husu ba banku hotu-hotu iha Timor atu la'o tuir ida-ne'e. Sin, além de ida-ne'e. Se la sala, másimu liu mak 25 centavos. Hanesan foti dala ida 25 centavos. Ida-ne'e tanba tenke, ida-ne'e aplika tanba ita-boot bá foti osan iha mákina ne'e. Ita-boot tenke selu 25 centavos ne'e, selu mákina ne'e ninia service ne'ebé ke fó mai ita. Ne'e ka? Ne'ebé se, por ezemplu, hanesan ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e, dala ruma ita-nia maluk sira ne'ebé ke saláriu ki'ik, osan uitoan, tau iha banku, i depois osan saláriu seidauk tama, mas bá cek hela de'it. Maka ninia balansu iha ne'ebá, ó bá cek ne'e ATM kuat tiha ó-nia centavos 25. Ne'ebé ó bá cek dala 10 ne'e, hira mak bá ona. Ela cek dala balu, 2 dolar kuat tiha. Tanba ne'e maka haree kuandu osan saida, osan bá cek ohin osan seidauk tama, labele bá loraik cek fali. Tanba kuandu bá cek mak osan seidauk tama, 50 centavos ne'e ATM han tiha. La'ós han, mas kuat tiha. Tanba ita tenke selu ba, ita-boot bá cek iha ne'ebá. Ne'e ka? Enkuantu kona-ba preokupasaun kliente sira ba atendimentu Banku Sentrál, husu ona banku komérsiu sira atu atende kliente sira ho di'ak. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.